И 4 години. Е, лудат? Yes. Ей, до курца. Па, шта ти знаци кад ти ја реку да се ја ујак? А, лол, брате, што ми хвариш то? Па, ја сам ујак. Имам ја сестричину. А, знам, ја се мислил ти ја будем тетак. Шалци. Не, до фок. Јебаћи те! Оу! Оу! Шта си ми рекао? Банчуга, сине!